Nyasaye atoire onye kingike mugambi oliyange tiago nte bintu chikoni nchiko kana chikoni ende njentige tafadhali nije ndobo no igande chikoni yali njentige inonya mutaite aigambu kirango ngukwanira aigambu one tago ngukwanira botabori boige noerega nyaramba noerega nyataro abantu abwe bakombolinga yamagendererali tari kombolinga lakini onye mutaite ntige ntera gotera kuri moyenga sikanyarebe onye ekino kumutaite ntera bongotera busaigo twarige ranacha matanga nakwana sikanyarebe na ikaraza ekiagera ngo kwana ekyo na ururwe binte ebyechipara na ururwe inyaruka nere yachire gukwana ibintu bitu nachiete bono ninkare bono mwakera bono chinko inkare bono ntekiboko mokonya bono mokonya bono nkure gandu suko bo chifu ipiga monkonya ngiboko nkonya bono ngiboko nkonya bono nana muchagonse keraga abo tige akasoli mu bwata my friend bateja abantu abantike gusebona bameto kage kuboka mambichiredi hata niliona jamaa anyway wacha hiyo nitaongea deputy president kiwa muda kuboka mambichiredi osoro motebya akore nche nimbwate mechando nde kubuli kura nche timbwate mechando lakini bona kani to one kubuli bulia lakini nche ndega muina aye onchuka kenye ngima onya tokoranga na kenye ngima tosoe lakini bosaigo ngosoro manyete karua para ya netrabe tage kona na kyogo nkonya nganyeng eserikali yita etage kona kimbekiri chibesa honestly ba meto kage erebya ko sere bobe mbuyande ko sembo bende bona ontare ko boli diswali igona emutage tamagenderero ko senga ke siasa echiro yeta kombra negenda kwagachwa ginko bigumwe omuntu yita akanwa na agokonyire okoba na hotelire umuntu gete eta echiro hanete nene ono ngakita kibo mutagete ono nakimutagete lakini mwanya abantu no mokongu inje tata antike nani byagonte abantu bari bantu maete egento takire okora no gokira togo kwana nkira hasiki chitimu enjene timu nengo chiesa ro mupira nkiyogonte intene ntikire ro mupira ko kuchieswa lazima nchiese ekero begete uniform eri mo nyina nje kimbegete uniform lazima tutachane bono that is how politics is. It's not an enmity. Tidi ashua dinkingo chikonyora na nebinte ibye no biko chikobonya bikoba ekembu gatabona kinkora aragera nchata no mwana gasire ngurunka aga dikago njanda my friend togo nte binjake ko ruchindege chigoroga ntika abantu bane batabuka tistimaga ntika abantu bari wari chipo chipara ngano gokura ngo mwama wacha watengo soro ta gotacha gusiyeri ngo soro ta okwanaga bogirangere bamento baberwa mbare kabanje to soro karanga ke barayo Teya abantu chibangire ngora abantu bane na umaite na kibachandegete. I can tell you deputy president ngotara kubatem egetieke koruwe binte byabete na abeke milioni 100 yo korosike tieke kebe ku stadium oba go chakontebiga ngobe kukere daya sigari ngobe kukere egetieke omwako oyo ayonte ebinga karatike ebyo ngagenda samatanga gusi kone kukwana nga ono gusi etotagete sa abantu tagete